arang nanti bo alasun marak kampung kita kampung larami dek banyak arang nanti bo pariwisata oi di ranah Minang. Mari bersama kita sukseskan pariwisata oi di ranah Minang. Hey ya oi elo marama pimpiang ojan sampai patah pimpiang nan mudong nanti ngibo carano di rumah gadang batu dosa di dalam basulan jancame banyak orang nan datang nan pokok adai jangan dilupakan jancame banyak orang nan datang nan pokok adai jangan dilupakan. Rancak bak canduan adarung basun tiang tinggi berkilau parmato alasu marak kampung kita kampung larami dek banyak orang nanti bo alasu marak kampung kita kampung larami dek banyak orang nanti bo. Pimpiang nan mudong elok gunanya yo pandai tak yang mana tiang kuliah nasana ngangan kurang nanti ngibo carano di rumah gadang batu dosa di dalam basulan nan pokok adai jangan